Pecinta Calonarang. Sareng sinami sané banget tresna sihin titiang. Ledangan, mangku matur abos-bos, majeng ring alit-alit, menawi ta wénten pangrauhané saking dura désa ring galahé makadi mangkin, saking luar kedéwatan, malih abos-bos rikalaning jeroné ragané jaga pacang budal, banget mangku nunas, mangda nénten wénten trek-trekan liar ring marginé. Élingang, wénten orang tua kalian menunggu kalian dengan cinta dan kasih sayang di rumah. Élingang. Kareh Ida dané titiang makasareng sinami angayu bagia manah titiang. Magegelisan titiang matur, duaning sampun galah nalar. Ring galah becik nemu gelang makadi mangkin. Sida sikian titiangé masadu ajeng ring jeng Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Pangrauh titiangé tangkil boya ja titiang nyuksukang padéwékan nénten. Sangkaning sikian titiangé kaulemin olih jeroné madrebé minakadi prajuru, kadi kantenan titiangé SMA minakadi Koming. Ané agak selem nika. Nika semeton titiang saking SMA. Dumun inan Boy nika. Mangkin ampun polos, ampun nyak ngayah sareng ring pura. Suahe rikalaning galah makadi mangkin, lugrayang nalar titiang matur mangda polih nuwekang napiké punika sané kabaosang Calonarang. Napiké gumantiné awinang kawéntenan Calonarang ring tanah Bali? Napi tetujon Calonarang? Lugrayang ten wénten manah titiangé nasikin segara rikalaning tangkil makadi mangkin. Wantah tugas titiang mangda ngaturin ring alit-alit druéné sami. Inggih Ratu Ida dané titiang makasareng sinami. Sané kabaosang Calonarang yén kakepah basaipun dados kalih calon kateking arang. Calon artinipun matah, arang artinipun lebeng. Berarti Calonarang punika mempelajari dualisme, inggih punika ajaran rwa bhinéda becik kalawan kaon kahuripané. Asapunika. Ngalanin punika raris wit pidan awinang wénten Calonarang ring Bali. Napi literasipun, napi sumber sastraipun, niki mangda kauningin. Mangda nénten grada-grudug nonton Calonarang, nggih mautun tuwek napi dasar kawéntenan Calonarang. Manut lontar Barong Suari ngemaosang. Sugra titiang, rikalaning Ida Betari Durga polih iwang ring rabin Idané Ida Betara Siwa. Kaselong raris Betari Durga iriki tedun ring Mayapada, ring jagaté. Malinggih raris Ida Betari Uma iriki ring Sétra Gandamaya. Rikalané punika raris sangkaning Déwi Uma mamurti karura rupan Idané, aéng Betari Durga daweg nika baosang ring sajeroning lontar. Ngenanin punika raris beneng kaler Ida ngawéntenang gering sané kawastanin gering lumintu. Beneng kauh Ida ngawéntenang gering, gering mamancuh. Beneng kelod Ida ngawéntenang gering, gendring rong buana. Beneng kangin Ida ngawéntenang gering utah bayar. Grubug kaceritiang ring sajeroning lontar jagat druéné. Sih wateking déwata nawasanga rauh ring catur palaloka mapikuman. Rikalan irika raris Ida Betara Hyang Pramesti Guru, Ida Betara Siwa, ngutus Ida Betara Brahma tedun ring jagaté. Kasarengin antuk Ida Betara Wisnu. Tetujoné napi? Ngamargiang panyudamalan jagat. Ida Betara Brahma matemahan topéng bang. Ida Betara Wisnu matemahan topéng telék. Ida Betara Siwa raris tedun matemahan barong ket. Rikalaning punika kasongiang raris Ida Betari Durga ring Sétra Gandamaya. Sangkaning Durga raris sida matulak dados Uma, malinggih maring ring Siwa Loka. Artinya napi? Napi tujuan, napi tetuek saking Calonarang punika? Calonarang wantah panunas ican jagat. Calonarang wantah napi? Panyongian jagat. Calonarang wantah panyudamalan jagat. Niki arti tetuek saking Calonarang. Calonarang bukan ajang kontestasi. Pang kadéna tukang undangé sakti nénten. Kadéna ajang adu ilmu nénten, calonarang punika wantah penunas ican jagat.